zafer la pa kapav aret la. E se kler ki finn gagn mal donn. Anou rekoumanse. Enn beze tou, ale la. Repoz la kestion, ok, petet. Ok. Un mot par rapport à la démission de la présidente, Ameenah Gurib-Fakim. Pozision PMSD bien, bien kler lor la. Zafer la pa kapav aret la. La prezidant, li enn bann protagonis, li enn ti pwason dan skandal Sobrinho, e dan bann gro, gro rekin ki azordi bien kontan e kasiet, parski zot inn resi anpes prezidan koze. Mintnan, nou bizin asir nou ki lapopilasion konn tout laverite e ki ena enn komision danket an bonne et due forme sur lafer Sobrinho. E se lasizion donk ki sa trwa parti lopozision ki ti zwenn merkredi inn deside. E nou aksion parlmanter, li pou koordone de set fason la. Dakor. Biensir, nou pa pou donn okenn sekre. Wi. Me ou aksion parlmanter, touzour par rapor a reaksion Ivan Collendavelloo ki dir yer ki zisteman, pena kestion zisteman pou poz enn tribinal, pou institie enn tribinal. Donk, ki ou reaksion par rapor a sa? Mo reaksion, se reaksion la grande majorité de la presse, se reaksion la grande majorité bann Morisien, setadir ki sa zafer la santi pi, e dimoun pa bet, zot kone exakteman ki ena ladan, e zot kone osi ki gouvernman pou fer tou pou anpes enn komision danket. Me nou, antan ki lopozision, antan ki lopinion piblik, antan ki trwaziem, sinkiem fors la, lapres, nou bizin fer de sort ki lekontrer arive e ki laverite eklate. Voilà. Merci beaucoup.